uhlungwane kaNdaba, uhlungwane lombelebele, uhlunge emanqumeni kwasemanqumi esibikelana, umjokwane kaNdaba uselakutshela uselakuyenzela, usishaka sishaye kumidumo ihlezi kamendle, igaba basoliluma igabaza liphimisa, bakhumbula amagawa obisi, umjokwane kaNdaba, ilembe eqabanya amalembe okhala ekutola wafazi bakaNomgabhi, ibetekula behlezi emluvini bethi ushaka wayokubusa wayoba nkosi kanti unyakane esawunethezeka, ushaka ngesabi uthi ushaka ubushawe inkosi yakithi lasemashobeni, iyinkomo ekhala emthunjaneni, izwe zonke ziyiswile ukulila, isiwe ngudunja wasoyingweni yayisiwa ngumancangezo wakhali, yayisiwa ngamantunga wasekhumane, into ethe egolwe ngingazinto ezamkhonto, kithi kwamalandela, umlilo wothathe kamjokwane, umlilo wothathe ubuhanguhangu, ushisa iy'khova zedlebe, kwayabasha nezima bedlana, ungeza bethi valela njalo sonjalo sabasho kuwe kaNdaba, bashunywa kaNombolazi, ovalela ingonyama, odabale komndima nomgovu, abafazi abanendini baphuluza, imkhulu bayishiya inqumbi, indebe yasala emanxiweni, odabule kombuzane phezulu, wakhethula udwendwe lamaza, wadlula kumcobozi goduka, wabuza indlela budunjwa, kanti ngabe ibuze kumbuzane, owandlulula kuya kuNomagaga, lafika iqhude lamvimbela, ilanga ephumela insizwa lathi liphezulu lantsantsa, ilanga eliphandle lingemsiko ngoliphandle lisemthandeni, usuliza yakhwezana abantwana ngobadala bodwa bayobalekela, udunjwa yedwa limkhandelisile wayekwakha amanxibo othukela, lapho cishe kolisile ngumowane, ombe basamakhoba, ophehlwe weva wanje ngumlilo, imambe edla umuntu bathi loyelwi, ondane ngokhalo, wabuya ngokhalo, ondane ngokhalo lude, odabule emathanjeni abantu abakatayi, abebegodela beya kumacikwane engonyameni, oyihlandlo wagcwabe ngibasolile basokoco, inkosi bayitshelanga izibuko, ebezingasacotsa amathe, ebesasuka ukuphela untuba wamajola, amanzi omthombo kaNobamba, engikhunjwe kuwe ngagangathela, ngaphansi ukudliwa ziyimali, umlunguzi wezingoje, inyathi ehambise ngamazibuko, inyathi ejengomkhonto phezu komzimba wami kungayisaba nokuyehlela, nani bofaka nani bogamshini ngamhlaba ngoba nemhlabeli, ngoba enhlaba uphunga nahlaba uMageba, wahlangana ntoni lamakankana, mhla yakudla amankondo iphukuphuku, intaba emahwaqa kamjokwane, kubedla imhlambi yankomo, kubedla imhlambi yenyamazana, obesixokolo singamatsha senkandla, kubekade kuphele indlovu, kuba liphendule, umsiba yagogela ngapha kwenkandla, kotshela liza amadoda namadodiyana, indlondlo yakithi kwaNobamba, indlondlo ehamba ibanga amacala, uNdaba ocabanga umkhonto amanye amakhosi ecabanga ngezembe, ubhizi kuNomanci phezulu, iyanqubela umbango kwanyusa, wakungabangana lutho nalapho kwanyuswa, kwakwanguyinhlawuva emanxiweni, wethintekenteke lindana amajuba, wena opheke embizi enkulu Ndaba, wena opheke embizi biphe amakhosi akwantombazi, kodwa wena kawavuthwa, ngake ngicumbe amabele ngakadliwa, ngike ngicumbe amasongololo, umkosho womuntu emkhothile futhi, ngimthanda cishe uzwide ezolafulanga, emthabathaba liphuma ngakhona emsingisa labushona ngakhona, uzidwa mpheqa amahlodlana amabili, indaba engaziwa ngesalukazi, solo simasele emanxiweni, indaba engaziwa ngeqhegu, lona limasele emzileni, uma soyiswela wakithi kwabulawayo, usoyiswela izwela amaqanquba, ushandlo kamjokwane, ubusika nehlobo bahlukene noba kantombazi noba kwalanga, inkonyane ekhule phezu kwendlu kwantombazi bathi iyahlola, kanti ibona abahlolayo, indlovu ethe imuka, bebeyilandela abakwalanga, ibuyisa inhloko yadla amadoda, uSilwane helehele emzini yabantu, uSilwane bengelutho, beyinduna yakwaDibandlela, uthi lwempondo luhlale yikhova, oluhlelo luphungasho kwakuthelezi, ubhinca kade waze wafunyaniswa, ovunulile ey'fundeni zamanzi, izinto zakhona zomuka namanzi, ngeke ngipheze izithako sehlobo, utshani bude bokugibanisa, uhlabe ngimbono kwahluke ngabangcindezela, kwathi kwekaphungasho wanyamalala, ukhangele ezansi ngadungela, inkomo zawo sihawu zabuya, wazibalele zikaMafungusi, besengayindika amavela, kungasakhala inkomo kwantombazane, inkomo yesikhala kithi kwabulawayo, ugasane kade lukaGasela, uGasela uphungasho kwakuthelezi, loGasela uSondaba omthanda ehleze bani, loGasela umacongwane ngonyameni, loGasela unqaba kwaMbhekane, loGasela ugambusha emapondweni, loGasela ufake emapondweni, udlondlwane luyalihlezi luyadlambeka isihlabo ngadlulweni, isiduku ladlwedlwe, uhlanye lusemehlweni amadoda, othi esadlezi, wadlezi, wathi esadlezi, wadlezi, izulu lelidume emva kwendlu yaseqobekeni, eduma layithatha iy'hlangu zamaphela, wamude nomhlanjana, ezalwa nguzwide ngapheleni, wamude unqabeni, ezalwa nguzwide ngapheleni, wamude umphepha, ezalwa nguzwide ngapheleni, wamude udayingubo, ezalwa nguzwide ngapheleni, wamude unobhengulo, ezalwa nguzwide ngapheleni, wamude umdandazi, ezalwa ngugaqa ngapheleni, wamude umtimola, ezalwa ngugaqa ngapheleni, wadla umpondo uphumula kwezinto ngapheleni, wamude undengezimashumi emapheleni, wamude ngezigaba kathathu, wamude unkayishane exoxweni, uya mgenga indaba usuyenzile, uzwide umphendula isigcwelegcwele, namude usuphendula indodana, inkomo zabantu inkelenkele, zivukele injobo emashokeni, masukana kuso njengengonyama, masukoni behamba kwamadilika, uhlumayo lumananga, udlungwane, uhlumayo lumananga lunkone, umananga bengelutho, umananga beyinduna kwajaya impondo, usiphuphu masimadela imiyalo, ubhubhisa isikhali emachubeni, weza nomvabeli, esalwa ngodlamba, weza nomaqoqo, esalwa ngodlamba,
waze nomakhwaba beza ngomdlalo. Umsingi wazansi woza usingenhla, woza usinga lapha kulelanga. Ovusa oludla umntwana osesiswini, uma uvusa ubenduna kwaNomgaba. Inyoni edle ezinye, yathi idle ezinye yadle ezinye. Odla imihlambi ingekahweyi, ungelengele kalengani nandaba. Wena omkhulu kakhulu ngezwe lakho. Ngompehleyani uMaqhakazi, ngesihlahla sokholeni uMaqhakazi. Isihlahla esasihlala amandwale namanqumalo. Umkangabhodiya wawumkabayi. Ungisize emaphetheni nongqamelele. Umnike enkomonye afunde ukukheza. Umnike ukhande lokuzimbela. Osiphuwa sinqaba uba idekandaba. Undaba ngiyameba ngimuka naye, ngimuka kwehla ney'nyembezi. Base ngathi ngibuka isihlahla somdlebe. Igwija likamdlawa ligwegwe, lijeza abasini bengoma. Undaba olududu emanqulumeni, udla ungane ongenamthekeleli. Ushaka ufunyana iy'tane ezimbili, zihlangene phakathi kwensuzeni noshukela, izibone kuwuthundulu zinusihayo. Kwafika waphonsa ihawu zahlukane, ocace emagcekeni kowuphuthile. Wadla umsikazi kondimoshe, wadla umfazi kukasukuswayo, wadla usukuswayo nendodana. Uhlakahlungu bazoshumayezana nabeseyitheni nabasekhaya. Uhlaka lwayinyongo yembuzi uve emvane lukaphunga. Ngoba lezi zinga sengathi abekiwe. Umzizinya ongamathunga ezindaba khona kubuhlwa kuhamba bathakathi. Ibhidi limatheta nangey'nyembezi. Ingqangqa kaphunga nomageba engibuye ngaze ngayojayela. Uma sengomahle inkonyane yenkomo wangixaka ukukhaba kwale nkomo. Yahlabo sengayo yadela umbambo. Umoya womzansi womngeneno ohlezi ubangenela nangomnyaka. Othi esadla ezinye wadla ezinye, wathi esadla ezinye wadla ezinye, othi esadla ezinye wadla ezinye, wathi esadla ezinye wadla ezinye. Ngibezitha.